Pure 907 Seychelles. Love, life, music. Msye Ramkalawan, bonswar e byenveni dan nou stidyo pour sa pti antretyen. Mersi bokou, Phyllis. Nou konmanse toudswit. Dan konvansyon LDS an Out, ou ti dir ki LDS i annan en responsabilite moral pour ranport sa eleksyon. Ki ou ti le dir par la? Phyllis, ozordi letan nou pe regard Sesel, lo tou nivo, mon war ki pou dir i annan dekadans. Ki lo kote, letan nou pe regard 40% nou popilasyon ki pe viv dan lapovrete, 6000 zenn ki ekivalan pres 10% ki'n vin viktim drog. Letan mon regard sa sitiasyon ozordi kot dimoun pe perdi zot lanplwa e gouvernman napa vreman en bon plan. Tousala i fer mwan war ki pou dir avek sa dekadans ki pe arive, fodre ki i annan en nouvo ladministrasyon ki diriz sa pei pour nou adres sa bann size dan en fason direk e atraver sa, remet nou pei ankor lo ray, parey nou dir, pour nou kapab, premyerman, annan en pli gran respe pour nou menm, atas serten valer avek lavi, e pour nou elimin tou sa bann zafer ek nou pa ek nou, viktimizasyon, e donn dimoun en nouvo lespwar. Lespwar pour viv, lespwar ki nou rev i kapab ganny akonpli. E byensir, mon krwar e mon konnen ki pou dir se zis LDS ki kapab donn sa nouvo lespwar. E sa alor i fer ki i vin en responsabilite moral pour fer sa bann keksoz arive. Pour kapab adres en bon pe sa bann keksoz ki ou mansyonnen, i demann finansman. Ou agree avek sa? Wi, byensir, tou keksoz i koute. Me selman an menm tan, mwan, mon'n vreman touse par sa lespri volontarya ki annan dan nou bann dimoun ozordi. Par egzanp, letan mon pe koz avek bokou zenn dimoun, zot pare pour zot donn zot letan, swa dan bann proze lanvironnman, swa dan bann proze ledikasyon. E letan mon osi koz avek bann profesyonnel, bann dimoun kalifye, ki petet bann eksper dan lekonomi e tou, zot dir avek mwan, be zot pare pour zot vin devan, pour donn zot lide lo ki mannyer pour fer serten keksoz arive. So, lo en kote, mon krwar ki Seselwa, e sa i lye osi avek sa responsabilite moral, mon krwar ki nou annan en kantite dimoun ki pe espere, ki pa'n zanmen ganny demande pour fer en keksoz dan nou pei, ki pare pour vin devan e pour donn sa sipor. Alor, wi, lo en kote, i demann larzan, me selman lo lot kote, i demann en bon lespri e en bon leker. E mon krwar ki pou dir, nou pep i annan sa bon lespri, i annan sa bon leker, e sa i pou fer ki pou annan en kantite keksoz ki pa pou kout nou larzan. An vi sa regresyon dan lekonomi, kote ou pe mazin ganny larzan pour enplimant en pe sa bann keksoz? OK, premyerman, nou pou bezwen refer nou lekonomi. E ozordi, par egzanp, tourizm ti nou lendistri nimero 1. Me la ozordi, pa li ki pe anmenn plis larzan. Me selman, nou annan nou tou bann striktir pour tourizm. I annan Seselwa ki'n invest e zot annan pti lotel, pti guest house, i annan ki annan pli gro lotel, pli gro guest house. So nou pou bezwen, premyerman, fer tou pour nou kapab relans nou lendistri tourizm. E mwan mon krwar ki pou dir enn bann fason, se pour nou teste, fer bann tes dan nou popilasyon, pour nou kapab konnen egzakteman kote nou debout vizavi COVID. E letan nou ava konnen kote nou debout vizavi COVID, olye ki nou annan bann slogan ki dir reve ozordi, vini demen, nou ava kapab deklare avek lemonn ki pou dir Sesel napa COVID. Vini, vini. E byensir, avek Minister Lasante, nou ava annan bann kontrol letan dimoun pe rantre, parski note ki pou dir laplipar bann dimoun ki'n ganny dekouver avek COVID, se letan zot in dan karantenn oubyen letan zot pe kit Sesel. Alor nou bezwen refer nou lendistri touris pour ki sa pti guest house i a konmans ganny en pti 5 sou, sa ki pli gro i ava ganny lezot, e nou ava kapab fer en kanpanny a lavertisman ki dir Sesel napa COVID, vini, nou pare pour resevwar ou lebra ouver. Sa lo en kote. Me dezyenmman, nou bezwen ranforsi nou lendistri lapes. Ozordi, par egzanp, bann Eropeen ki'n ganny permisyon pour lapes dan nou lanmer, zot pe, pour lapes ton, zot pe pran ton, me osi tou bann lezot lespes. E avan sa, zot ti zet tou. La konmela zot zet en pe, me zot vin avek en pe ater. Me apre sa, zot eksport sa bann bycatch. Me nou, nou pe dir, sa bann bycatch, fodre pa zot eksporte. Me fodre ki nou ed Seselwa pour zot kapab devlop bann lendistri. E sa, en lendistri ki anviron 40 milyon dolar toulezan, nou ava kapab ganny larzan. E apre, byensir, lo kote lagrikiltir, pour nou rantre dan en fason for, pour fer Sesel vin otosifizan, par egzanp, dan prodiksyon lavyann, nou kapab deswit vin otosifizan dan prodiksyon poul, pork, e avek enn de lezot lavyann. E apre, lo kote bann prodiksyon agrikol direkteman, kot nou met lanfaz lo la. E tou sa la i ava fer ki lagrikiltir i ava permet nou, olye pour nou eksport nou dolar ek nou ero, i ava permet nou pour nou gard nou dolar ek nou ero isi. E sa, i ava kapab ed nou pour nou relans sa lekonomi. Me an menm tan, lot kote, lo lot kote, i annan, par egzanp, nou bezwen, Sesel, nou annan bann loan, nou bezwen negosye avek bann lorganizasyon enternasyonal, tel ki IMF, Paris Club e tou, pour regarde si nou pa kapab redwir en pe nou loan. Dezyenmman, koz avek nou bann pei zanmi, pour regarde ki mannyer zot pou ed nou, e deza la, i annan plizyer ki dir, si i annan en nouvo gouvernman, zot pou pare vin ed nou. Travay pour nou retourn bann larzan ki'n disparet, sa, enn ki vin dan lespri, byensir, se sa 50 milyon dolar. Fer sa bann larzan retourn dan nou pei, e apre, byensir, nou bezwen replanifye nou depans, koup bann proze ki pa vreman enportan, focus lo sa ki enportan, koup lo koripsyon, koup lo gaspiyaz, e mwan mon krwar nou kapab, atraver tou sa bann keksoz, donn nou pei en fondasyon ki vreman solid e nou ava kapab bouze. Ou'n mansyonn rod led avek pei zanmi pour ed nou fer fas avek bann difikilte finansyel ki nou pe eksperyanse an se moman. Ki mannyer bann negosyasyon pe ganny fer pour ki Sesel pa end up pe donn plis ki an fo? Letan nou pe koz negosyasyon, e la, mon konpran ki ou pe dir mwan, pour nou dan LDS, nou souvrennte, par egzanp, i sakre. Nou koze, nou koz tou keksoz, me selman nou souvrennte pa vin koz ek nou lo la, akoz sa i pre avek nou leker e nou pa pe donnen. Donk, nou pou koz lo bann lezot keksoz. Par egzanp, dizon proze lakaz. Byensir, nou bezwen koz avek nou bann partner pour dir, be, gard sa. Pour le moman la, nou en pe fay, nou pa pou kapab konstri tou bann lakaz ki nou bezwen pour donn nou pep. Ki mannyer ou pou ed nou? E ki mannyer ou pou ed nou en pe vit? Lo kote lenerzi, parski tou sa la i osi form parti pri lavi. Lo kote lenerzi, pour nou koz ek nou bann zanmi pour dir, be, ed nou lo, pour nou regarde ki mannyer nou kapab annan en gran proze fotovoltaik, pour ki nou ava koup lo lenportasyon heavy fuels ki run nou bann zenerater elektrisite, e sa i ava permet bann households pour zot pey mwens elektrisite, e an menm tan ki sa bann elektrisite ki zot prodwi i ava al dan nou grid nasyonal. So, i en pe dan sa bann fason kot nou bann zanmi i ava kapab rantre, ed nou, e an menm tan osi nou bann zanmi, bann negosyasyon, par egzanp Air Seychelles. Ozordi Air Seychelles i dan en gro problenm akoz in pran bokou loans. E nou bezwen koz ek bann partner pour dir, be, regarde, nou dan problenm, e ki i annan sa bann loans ki'n ganny pran e i annan bann det, annou regarde ki mannyer nou kapab swa reschedule sa bann det, swa koup en serten poursantaz, oubyen, pli bon menm ankor, write off sa bann det pour ki nou laliny aeryen i a kapab anvole. Alor, i annan tou sa bann diferan fason ki nou pou bezwen rantre ladan, vin brav, e pour nou kapab bouz devan. Nou'n tous lo souvrennte nasyonal, en topik ki tre, tre sansib. I annan bokou dimoun ki pe espere pour ganny en klarifikasyon sorti kot ou, kot i konsern Grand Police avek Assomption. Ki klarifikasyon ou kapab donnen lo sa de sit? Be, i tre senp. Assomption i pour Sesel. Assomption, zanmen LDS pou vann Assomption. Zanmen lo nou later Sesel pou annan en baz militer etranze, kontrole par etranze, a tou moman, Sesel pou bezwen anba kontrol Seselwa. Alors, napa sa bann zafer. Lo kote bann sit kot pou annan proze, nou bezwen mazinen ki pou dir, par egzanp, ou nonm mwan Grand Police. Grand Police, sa gouvernman ki la ki'n vann en parti Grand Police avek bann etranze, e lo lot kote, zot in ganny sanksyon pour zot aste bann bout avek prive. Sa in ganny fer par sa gouvernman ki la. E sa gouvernman ki la pa kapab vini apre e konmans sant nou diferan kalite zistwar. Akoz fodre nou mazinen ki en etranze, si i anvi aste en gren gravye, fodre ki Cabinet ki aprouve. E Msye Faure avek son Cabinet, zot in aprouve sa bann keksoz. E byensir, letan ou'n vann later, ou'n aprouve, en dimoun i annan drwa pour li vin fer en proze. E si ou zis vini fer gro lebra, Sesel ozordi, pa zis li tousel, izole. I annan bann konvansyon enternasyonal ki bezwen ganny respekte. Ou aste en bout later, e apre sa zis gouvernman i vini, i dir ou non, ou pa kapab fer isi, ou pa kapab fer laba. Zot kapab anmenn nou devan bann konvansyon enternasyonal. E la tou dernyerman nou'n war, par egzanp, en size Vijay avek Savoy, en keksoz ki'n ariv Sesel, dan en pti kwen dan Beau Vallon, be arbitraz in fer Paris. E alor, nou bezwen fer nou atansyon lo tou sa bann diferan keksoz. Me zisteman, letan ou nonm mwan souvrennte, avek souvrennte, i osi annan nasyonalite. Gouvernman LDS pa pou donn nasyonalite parey sa gouvernman ki la in donn bal ladan. Kot anba 5(1) egzis tou dimoun, kriminel, pa kriminel, fanmir, travayer, ensidswit. Zis zot in ganny nasyonalite. E aprezan ki'n arive? Letan zot in ganny nasyonalite, zot pa'n bezwen okenn sanksyon pour zot aste propriyete. Zot in aste later gos drwat. E apre sa, gouvernman in vini, in dir pou met en taks. Ki taks ki pou mete? Ki pou kolekte? Pa kolekte taks avek Seselwa. E tou sa bann dimoun ki'n aste sa bann pli gran propriyete, zot Seselwa, alors napa okenn taks ki gouvernman i kapab ranmase avek. Gouvernman LDS i en gouvernman ki pou vin responsab e nou souvrennte, nou pa pou zis donn gos drwat. Sanzman klima i enn bann topik so konmela partou atraver lemonn. Ki lenportans LDS i pe donn sa size? Phyllis, lanvironnman an zeneral, pa zis sanzman klima, me lanvironnman an zeneral i enportan en kantite. E Sesel, se son labote ki fer li vin sa ki i ete. Letan nou dekrir li paradi, se parski i annan en kantite landrwa kot letan ou pe pase, ou dir, "Wow, i zoli." Sa i en keksoz ki tous nou en kantite. Touris i vin Sesel, i al lo en lans ki li tousel, en gro lans blan, lanmer i tirkwaz, ensidswit, i en bote ekstraordiner. So, avek sa, nou bezwen annan sa responsabilite pour nou protez nou lanvironnman. Ozordi, pour nou protez nou bann lakot, in vin esansyel en kantite. E se la kot nou pou bezwen involve nou bann zenn, involve nou bann Seselwa, involve nou bann eksper pour nou regarde ki mannyer, ki kalite aksyon ki nou pou pran pour nou proteze. I deza annan bann diferan proze ki pe deroule. Par egzanp, en pe partou nou trouv bann rock armouring ki pe ganny mete pour ki laroul, bann gran laroul ki nou gannyen i kapab kase pour pa afekte nou bann zil. Me selman, nou pe fer sa lo Mahé, me sa ki pe arive deor lo nou bann zil elwannyen. E la nou bezwen fer distenksyon. Nou bann zil otour Mahé, se bann zil granitik. Alor bann zil granitik ki deza annan en serten proteksyon, nou annan montanny. Me tandis ki bann zil koray, zot 2, 3 met par lao lanmer, zot zis disab. E alor, nou pou bezwen regard tou sa la. E se la kot mon vreman enpresyonnen avek bann aktivite ki bann zenn i lans zot ladan. E nou konman en gouvernman, lanvironnman, definitivman, i pou en size ki nou met bokou lenportans lo la. E letan nou regard partou lo nou bann montanny, bann plant anvaisant ki pe pran kontrol, i afekte en pe nou labote. E tousala se bann size ki nou pou bezwen adrese. Lavenir ekonomik Sesel, i en lot size preokipan pour bokou dimoun. Bann fanmir i pe mazinen eski mon pou annan lanplwa lannen prosenn, mon pou kapab anvoy mon zanfan lekol, mon pou annan nesesite de baz pour donn zot, etsetera, etsetera. Ki mannyer LDS pe adres sa bann konsern? E zisteman, Phyllis, letan mon pe koz lo tourizm, lapes, lagrikiltir, tousala se bann mwayen nou lendistri finansyel. Tousala se bann keksoz ki nou pou bezwen regarde pour nou relans nou lekonomi. E non pa zis pour nou plonz dan rezerv, parski sa rezerv ki nou annan la, i en fon boutey sa. I pou fini vit. Alors, amwen ki nou relans nou lekonomi, wi, nou pou dan problenm, e wi, nou pou ganny mizer nwar. E nou, alors, nou pe dir, annou relans nou lekonomi, ganny bann sipor en pe partou, ki dan sa fason nou ava kapab fer fas avek sa tan dir, avek bokou rezilyans, e sa i ava permet ki lekol pa ava fermen, dimoun i ava kapab kontinyen ganny en bon servis lasante, e ki travay i ava annan, e ki dimoun i ava kapab met manze dan lasyet zot fanmir, pour ki fanmir i kapab annan sa kontinite. So, se sa ki dan nou fason war keksoz. E byensir, i annan en lot eleman ki tanzantan nou bliye. Sesel, i pa zis bann Seselwa ki viv isi. Nou annan nou de milye Seselwa ki viv atraver lemonn, nou dyaspora. Pour lemoman, nou pa ankor vreman enkli zot dan nou plan ekonomik. Me nou konman LDS, nou atas bokou lenportans avek tou Seselwa. An konparezon, si nou ti kapab annan bann proze ki pou ankouraz bann Seselwa ki'n fer byen deor oubyen ki pe travay deor, pour zot met zot larzan dan bann labank isi Sesel. Sa osi tou ti ava ed nou pour nou ganny en pe plis larzan, pour nou kapab debrouye. E byensir, lo pri lavi, pour nou regarde ki mannyer, par egzanp, STC i sanz son model, protez bann lanplwa, me fer zot ganny bann prodwi a en to pli bon marse posib. Annou ganny bann middlemen ki vreman azir konman bann middlemen ki anmenn nou kot bann prodwi i ganny fabrike e fer li rantre dan Sesel a en pri pli bon marse. E byensir, regard bann lezot marsan osi tou, pour zot konpran ki mannyer zot osi zot annan en rol. Si nou kapab fer desann pri lavi anmenmtan ki nou fer monte nou lekonomi, mon krwar ki nou pou annan sirplis e nou ava pe fer vreman byen. En lot pwen konsern i de lapar bann dimoun aze ki pe trakase, eski anba en gouvernman LDS zot pou kontinyen ganny zot pansyon, eski pou annan sanzman dan pansyon ki zot pe gannyen? Sa i en size ki fer mon riye. E byensir, mon bann oponan i servi sa letan zot pas kot bann vye dimoun. Mwan, mon apel sa abiz bann vye dimoun. Nou bezwen anmenn en politik ki prop. Phyllis, se te Wavel Ramkalawan ki ti met dan son manifesto ki pou dir nou bann vye dimoun pa kapab depann lo laverti tabatyer en prezidan, swa pou donn li 50 roupi logmantasyon lo son sekirite sosyal oubyen 100 roupi, depandan kan eleksyon ti pe fer. Se te mwan ki ti pouse pour ki sekirite sosyal i sorti kot i ete e i vin ekivalan saler minimum dan pei. Letan mon ti dir sa, Msye Faure, Msye Michel, toulede ti dir mwan mon fou e ki mon pe vin fer fayit pei. Me selman apre, deswit, zot ti fer egzakteman sa. Alor, eski Wavel Ramkalawan ki'n pouse pour ki nou bann pansyoner i ganny en logmantasyon dan zot sekirite sosyal, eski mwan aprezan mon pou vin koupe? Mon anvi dir ek nou bann dimoun aze, sa i zis en fo propagann. Wavel Ramkalawan in toultan apresye zot, apresye zot kontribisyon ki zot in fer dan sosyete, e se pour sa rezon ki mon'n lager pour zot ganny plis, e alors napa bann zafer. Me non selman sa, nou'n debout pour nou defann bann carers ki nou bann vye dimoun i gannyen. E sa osi tou zot pe zwe lo la. E mon pe dir non, nou anvi fer serten reform. Ki kalite reform? Premyerman, nou anvi bann carers i ganny proper training pour zot kapab vreman okip en vye dimoun. Konnen si en dimoun i pass out avek zot, kwa ki zot pou fer, ki mannyer zot pou okip latizann sa bann vye dimoun. Me lo lot kote, pour ki bann carers, zot ava ganny trete avek plis dinyite. Kot par egzanp, ozordi, en carer pa kapab ganny en loan, akoz zot dir avek li son lanplwa i pa garanti. Me si nou'n donn training nou bann carers, son lanplwa pou vin pli garanti. Parski si i arive ki sa dimoun ki pran swen avek i mor, then i pou ganny en lot dimoun pour li pran swen avek. So ki mannyer pour zot fer sa? Apre sa, i annan en lot kategori pansyonner ki double up konman carers. Letan mon'n vizite, probableman ou osi tou ou konnen, i annan serten bann vye dimoun, kekfwa i annan en madanm ki son msye li i malad, oubyen vice versa. E se sa msye oubyen sa madanm ki pran swen avek sa enn ki malad. E i pas tou son letan, i 24 lo 24 sa. Me selman, senpleman, akoz i en pansyonner, i pa kapab ganny en pti allowance. Be nou, sa osi tou nou anvi sanze. Mon'n fek vizit Msye Monet, par egzanp, dan Bel Ombre, kot son madanm i paralize. E Msye Monet ki depi, well, par egzanp, pe dir 24 lo 24, i pe okip li. Me selman i pa ganny nanryen, son lavi in bloke la li. I ti kapab al met en kazye, al lapes oubyen fer en pti keksoz. Sa group dimoun osi tou, mon pe dir zot, nou pou pran swen avek zot pour ki zot ava ganny en pti keksoz dan lanmen e zot ava kapab debrouye. Reste alekout pour dezyenm parti nou konversasyon avek Msye Wavel Ramkalawan ankor dan 2-3 minit. Pure 907 Seychelles. Love, life, music. Nou rezwenn kandida prezidansyel LDS, Msye Wavel Ramkalawan. Legalizasyon kanabis i enn bann size ki pe mont souvan dan sa kanpanny eleksyon. Eski LDS i pour oubyen i kont legalizasyon kanabis? Sa size kanabis, mwan mon pa war li konman en size ki for. I pa en size ki popilasyon an zeneral pe koz lo la, pe diskite. I prensipalman en politisyen ki pe met sa bann propozisyon devan akoz i krwar letan i fer sa, i ava kapab ganny en pe vot. Mon lo size kanabis i kler. Premyerman, nou annan nou lakour ki'n fini pran en desizyon lo kanabis medisinal. E gouvernman, Minister Lasante, in fini fer tou bann regilasyon e kanabis medisinal ozordi i akseptab. Se aprezan nou pou nou regard kanabis rekreasyonnel. Mwan personnelman, Phyllis, mon anvi ki popilasyon i diskit lo la. Mwan mon kapab annan mon pwennvi konman en kandida prezidansyel. Ou osi tou ou kapab annan ou pwennvi. Me mon konnen ki pou dir bokou paran ozordi, letan zot tann sa mo drog, letan zot war ki drog pe fer atraver eroin, atraver kokain, ensidswit, zot annan en lafreyer parski zot pa anvi ki zot zanfan i tonm ladan. Me pour kanabis, mwan mon prefere ki popilasyon i pran en desizyon, egzakteman parey in pase dan bokou pei, oubyen dan bokou bann leta, par egzanp Kaliforni. Letan Kaliforni ti pe diskit legalizasyon kanabis, zot ti fer li letan ti annan eleksyon prezidansyel, konman en sort of referendum, si zot anvi. E apre sa, zot in met tou kalite regilasyon, par egzanp, ki si ou annan mwens ki 21 an, ou pa ganny drwa servi kanabis, ki kantite kanabis ki ou pou ganny drwa annan lo ou, e si ou deside pour plant en pye, ki kantite ou pou. I annan en kantite keksoz ladan. Alor, pour mwan, i pa zis en kestyon legaliz kanabis pour ganny vot, me mwan mon vin fran avek dimoun, mon dir popilasyon an zeneral i bezwen pran en desizyon akoz i konsern nou tou. Me mon pou retourn lo sa pwen, dan Lasanm, parey Angle i dir, there's an elephant. E sa gro lelefan ki dan Lasanm, se 6000 nou bann zenn i lo eroin, i lo kokain, i lo ecstasy, i lo kanabis sentetik, ensidswit. Alor mwan, mon lanfaz se elimin sa bann drog. Mon onte letan mon aprann ki pou dir Sesel i premye dan lemonn kot konsomasyon eroin i konsernen. Mwan mon dir, annou detri sa lelefan e apre sa, nou ava kapab deal ek bann pti fourmi. E ki plan daksyon pour zisteman elimin sa lelefan? Sa plan i baze koumsa. Premyerman, nou bezwen rekonnet ki pou dir nou annan 6000 zenn ki'n ganny afekte avek bann drog. Ozordi, i annan en progranm metadon. La fodre nou fer kler. Parski Parski dimoun parfwa, zis konman zot tann methadone, zot dir, a, be, si ou lo en hard drug, methadone i solisyon. Methadone i ranplasan pour eroin selman. Si ou lo cocaine, napa nanryen ki pou soulaz ou. Ou pa kapab lo cocaine e al pran methadone. I pa mars koumsa. Alor, nou premye laliny latak, se kontinyen ed sa bann zenn ki lo eroin avek methadone e osi avek, i annan bokou bann lezot tretman. Ed zot avek sa. Retir zot lo sa eroin pour ki zot nepli annan sa craving, e apre sa, si zot lo methadone, retir zot lo methadone. Parski sa i mars ansanm. Ou donn en ranplasan, e apre sa, ou bezwen retir li lo sa ranplasan, parski i pa pou kapab viv son lavi antye lo la. Sa i lo en plan gerizon medikal. Son lot aspe, se anpes sa pwazon rantre dan nou pei. Alors, nou annan nou en progranm kot nou pou lager, anmenn en lager asarnen kont lenportasyon sa pwazon dan nou pei. Lo tou nou bann border, lo airport prensipalman, lo por, e dan nou EEZ, nou pou annan bann kontrol pour anpese ki drog i rantre dan pei. LDS in toultan dir ki i enportan annan balans pouvwar dan pei, i bon pour lademokrasi. Si LDS i ranport mazorite syez dan 7enm Lasanble Nasyonal e anmenmtan i osi ranport eleksyon prezidansyel, ki mekanizm ou pou annan an plas pour asire ki pouvwar pa reste dan lanmen zis en serten kantite dimoun? I tre senp. Ou konnen demokrasi i permet ki i annan en gouvernman e i annan en lopozisyon. E napa nanryen mal letan ou dan lopozisyon, eksepte ki fodre ou kapab fonksyonnen konman en lopozisyon. E si ou en sef lopozisyon, fodre ki ou kapab fonksyonnen. Mwan, mon'n pas dan de sitiyasyon. Enn, kot mon pa ti kapab fonksyonnen konman en sef lopozisyon, e dezyenm, kot mon'n kapab fonksyonnen konman en sef lopozisyon. Alor, dan Lasanble Nasyonal, i pou annan en sef lopozisyon, e sa sef lopozisyon i pou osi chairman FPAC. Sa komite ki tou dimoun in dir in travay ekstrememan byen pandan sa 4 an. Be se en dimoun sorti dan US ki pou sef lopozisyon. Alor, li i pou annan sa responsabilite pour li regard tou depans ki gouvernman in fer, rapor Oditer Zeneral, e an plis ki sa, konman sef lopozisyon, i pou kapab tou le semenn demann en private notice question. An dot mo, mon ava dir avek sa dimoun ki pou vin sef lopozisyon, ki Wavel Ramkalawan in fini tras son travay. Mon'n fini donn li en model lo ki mannyer i pou travay. Alor, li i ava ansarz sa rol oversight, zwe sa rol oversight, anmenn minis dan Lasanble, kestyonn zot, e i annan en keksoz ki pou garanti. Lot zour mon'n tann Msye Faure dir ki minis i pran en ta letan dan Lasanble, pa kapab fer lezot travay. Mwan, si avek lagras lepep Seselwa i elekte mwan, lord ki mon pou donn tou bann minis, se pa gat letan Lasanble. Letan zot ganny demande en kestyon, al dan Lasanble, reponn sa kestyon an tout verite, pa al rod leskiz, pa al kasyet nanryen, donn zot tou lenformasyon. E dan sa fason, gouvernman i ava toultan pe ganny regarde e ganny kite anba mikroskop par Lasanble Nasyonal, e alor sa travay i ava kontinyen. E pa bliye, i annan bann lezot komite. Par egzanp, COGA, ki regard bann promes oubyen bann langazman ki gouvernman i donnen devan Lasanble. Sa osi tou i pou la. Tou bann komite Lasanble pou la, e mwan mon anvi ki Leader Lopozisyon i ganny tou akse avek sa ki li i demande. Pou napa nanryen ki pou kasyet, letan i demann en kestyon, i pou ganny son larepons, letan i demann serten dokiman, i ava ganny son dokiman, parski nou, nou dir, dan en loto, fodre i annan en bon akselerater e anmenmtan en bon fren. Alors, okenn ekse ki gouvernman LDS i fer, mon ekspekte ki Lasanble i kestyonn li. E pa zis bann manm dan lopozisyon, bann manm LDS osi tou. Si zot war keksoz pa pe mars byen, demann kestyon, fer tapaz, pas mosyon, pas rezolisyon, e napa personn ki pou fer zot pas par lafnet. Eski ou pe antisipe ki eleksyon prezidansyel 2020 i al dan en dezyenm tour? Sa i en size ki fer mon mazin serten deklarasyon ki'n deza ganny fer an relasyon avek eleksyon e apre pa ti arive. E sa se letan Msye Michel ti dir first round knockout. E apre sa, i ti bezwen struggle pour li ganny dezyenm round. Mon ava dir ki dan lafason ki letan mon pe swiv sa kanpanny ki mannyer i pe ale, mon krwar ki Seselwa in fini fer son lide. E alors, mon ava plito esper le 24 pour mon regarde si mon analiz i parey sa ki mon fer. Me si i annan dezyenm round, mon sir ki LDS i ava dan dezyenm round. Nou, nou pare pour nenport evantyalite, me selman byensir, nou ti ava kontan ki sa zafer i fini le 24, e apre sa, apartir sa dat la, nou ava kapab konmans travay pour nou remet nou pei lo bon semen. Msye Ramkalawan, normalman, nou vwar ki dan laplipar pei, bann parti lopozisyon i tant pour travay ansanm pour retir gouvernman o pouvwar. Me pour sa enn eleksyon sirtou, nou vwar ki i annan en kantite dimoun dan lopozisyon ki pe lans bokou latak lo LDS. Akoz ou krwar sa i le ka? Well, letan ou pe dir i annan bokou dimoun dan lopozisyon, well, lezot parti lopozisyon e lo kote prezidansyel, i annan zis en lot parti, e sa se Msye St Ange. Be Msye St Ange, mon pa vreman konsider li konman lopozisyon parski i ti dan gouvernman li. I ti dan gouvernman Msye Faure, e apre sa zot in ganny en problenm. Msye St Ange, i lans serten lakizasyon senpleman akoz li, i vini dir i anvi vin en trwazyenm lafors. I rekonnet ki pou dir sa de parti prensipal i premye oubyen dezyenm lafors, e li i anvi vin en trwazyenm lafors. Aprezan, letan i anvi vin en trwazyenm lafors, byensir, politik sa. I bezwen trouv tou kalite keksoz la ozordi ki i trouv isi, i trouv laba. Be i ti dan gouvernman li. Legaliz kanabis, be letan i ti laba, in deza met en propozisyon devan kabinet, in deza prezant en papye kot in dir ek gouvernman, nou bezwen legaliz kanabis, nou bezwen les dimoun plant trwa pye, nou bezwen met de zil pour plant zis kanabis. Be i annan kantite keksoz ki mon kapab kontinyen, me selman mon konpran son stratezi. I anvi en plas, e alor se en pe rod en plas, i pou atak sa de lezot parski li anvi vin trwazyenm. E tousala nou konpran sa. Mon napa problenm avek sa. Ofet, se demokrasi. E mwan, mon dir Msye St Ange bonn sans dan ladan, e ti pou bon annan en trwazyenm lafors, wi. Ti pou bon annan en trwazyenm lafors. LDS ti konmans konman en trwazyenm lafors, 93. Ti annan SPPF avek Parti Demokratik. E mwan, mon ti en pti lavwa, mon tousel, mon ti en trwazyenm lafors. E la, ozordi, mon vin, mon krwar, premye lafors, e alors, li osi tou, i annan en kantite travay pour fer. Mwan, in pran mwan 30 an. I fer sizyenm fwa alor ki ou pe met ou kandidatir pour eleksyon prezidansyel. Eski sa fwa si en sitiasyon do or die, fodre absoliman a tou pri ou ranport sa eleksyon? Mwan, letan dimoun i dir mwan sa sizyenm fwa, fodre zot konpran. Mwan, mon pa'n debout sis fwa akoz mon ti krwar mon pou gannyen oubyen akoz mon anvi. In annan eleman nesesite. Premyerman, konman lider UO, ou lider en parti, dimoun i ekspekte ou debout dan en eleksyon. Alors, mon bezwen debout, e se la kot, par egzanp, letan mon ti debout premye fwa, mon ti met mon non konman kandida prezidansyel, e lalwa sa letan ti ankor permet pour ou osi debout konman en kandida dan Lasanble Nasyonal. 98, toulede eleksyon ti fer ansanm. Alor, mon ti ganny en poursantaz kot mon, wi, mon ti bat Msye Mancham, mon ti ganny 27 poursan. E apre sa, mon ti win St Louis pour premye fwa. Apre sa, i annan bann lezot lenstans kot, ankor enn fwa, konman dirizan SNP, mon'n bezwen met mon kandidatir devan. Ofet, letan mon regarde, si mon ti'n vreman debout letan mon ti krwar ki pou dir politik in sanze e ki nou ti annan posibilite gannyen, petet sa ti ava mon trwazyenm fwa ki mon ti ava pe debout. Do or die, ensidswit, tou sa bann size, mwan mon vin travay pour Sesel. Se pour sa rezon mon pa'n pran okenn shortcut dan mon lavi politik. Ozordi mon ti kapab, petet mon ti a menm kapab pas dan pas baton. Kekfwa baton ti a vin pas avek mwan, si mon ti vreman anvi pran shortcut. Me mon pa'n enterese avek shortcut mwan. I annan dimoun ki'n ale, ki'n ganny gro pozisyon. Mwan, mon fer politik akoz mon krwar dan lazistis sosyal e ki Sesel, Seselwa pa'n ganny vre lazistis sosyal. Mon fer politik akoz mon krwar dan prosperite nou pep an antye e ki mon krwar ki pou dir larises nou pei pa'n ganny byen partaze atraver koripsyon e gaspiyaz. Mon fer politik akoz mon krwar ki pou dir nou bezwen annan lape, lanmour ek larmoni dan nou pei. Se sa rezon ki mon fer politik. E si mon pe met mon kandidatir ankor enn fwa, e si pandan sa dernyen 4 an, konman lider lopozisyon, mon'n fer sa travay ki mon'n fer, mon'n kler partou kote, mon'n ede pou lev standar Lasanble Nasyonal, pou ranforsi nou demokrasi, se parski mon krwar dan Sesel e mon krwar dan Seselwa. Alors, kwa ki lavenir i donnen, sa mon kit dan lanmen sa enn ki konn lavenir, e mwan, mon la konman en senp serviter, e mon pou travay o servis sa pep Seselwa. I annan keksoz ki ou'n dir la, eski ou pe les konpran ki a en serten moman ou ti'n ganny aprose pou zwenn gouvernman o pouvwar? Mon ser, be sa lepep Seselwa antye pe ganny aprose ozordi. Sa bann phone calls ki pe fer pou donn en sipor, ensidswit, raport isi, raport laba. Tousala se bann fason ki ou ganny aste. Petet mon ava, sorry, mon konnen ou ki pe interview mwan, be selman mon a demann en kestyon retorik. Dapre ou, sa bann dimoun ki ozordi siport nou, apre demen, zis ou war zot, zot sanze san okenn rezon. Ou pa mazinen bann keksoz ki pase? Mwan, mon konn dimoun la, letan nou pe koze, ki'n koze, ki pou dir zot in ganny ofer 5 milyon roupi. Pa pou zot ganny en pozisyon, zis pou zot vin dir de zoli parol dan dernyen PPB. Kantite keksoz i pase dan sa pti later, e krwar mwan, si mon ti'n les mwan ganny enfliyanse, oubyen si mon ti'n met en pri lo mon latet, mon ti'n fini ganny aste. Be, parey mon dir toultan, Wavel Ramkalawan napa en pri. E alor, se pour sa rezon, zanmen mon pou ganny aste, e mon lalit ki mon'n konmanse avek nou moto, nou pa pou zanmen les tonbe, i reste sa prensip ki diriz mwan. E finalman, dan levantyalite kot LDS pa ranport sa eleksyon prezidansyel, eski ou pou kontinyen aktivman dan politik? Well, premyerman, mon bezwen dir ki mon krwar pa kot nou ete ozordi ki pou napa sanzman. Mon krwar senserman ki pou dir Sesel, le 24 Oktob, pe al eksperyans son premye tranzisyon pouvwar dan son listwar, depi lendepandans, atraver demokrasi, atraver bwat vote. Mon senserman krwar ki sa pe al arive, parski se sa lendikasyon ki nou war deor e sa lantouzyasm ki dimoun i annan, ensidswit. Mwan, Phyllis, mon reste en Seselwa ki anmoure avek Sesel e ki pe rod son byennet. Alor, a tou moman, mon pou reste o servis sa pep. Ki dan gouvernman, ki pa dan gouvernman, mon pou la pour mon fer sir ki demokrasi i grandi e ki larises sa pei i ganny partaze e ki lazistis sosyal i renye a tou moman. Msye Wavel Ramkalawan, kandida prezidansyel pour parti LDS, mersi bokou e nou swet ou avek tou bann lezot kandida bonn sans pour sa eleksyon. Mersi bokou, Phyllis, e mon byen apresye sa interview. Mersi bokou e swet osi tou kot Pure FM all the very best. Mersi bokou. Pure 907 Seychelles. Love, life, music.